Ay mını jaksı tamaşa. Ay jaksı mını. Ay Elmira jaradın. Bes upay. Janağa adıs tık tırıp tırgan jasalgan adıs 4 upay men bağalandı. Aykın ütü kerek endi. Aynaldır eñ bolmaganda. Әйтпесе Айперді оңай қарсылас емес. Міне тамаша елмиясыздығы. Міне қазақ елінің әнұранын бір шырқалатын болды әйтеуір. Қанша дегенмен біз сәл қауіптеніп отырдық шын. Жанкүйерлердің бойында қобалжу болды өйткені. 7 жас айырмашылығы бар ғой қанша дегенмен. Айпер жас. Елмира 31-де, Айпер 24-те. Жарайсың Елмира мына. Barça, Jantiler de Kuantın, Kuantışımızda şey.